Bitte, ta kugla. Jones will probably want to talk to you first. Der Kartuffelbauer kugla, wer kennt en nick? Und der bringt mich jetzt zum James. Do ran, okay. And what do we got here? Der Ned. Moment, en Drink brauch ich. Dazwischendurch. Mrs. Goldberg. James is at the top of the lighthouse. Go see him. Klopfen an der Himmelstür. Do rin. Talk to James first. He's the one in charge. Der James, wo is der? Der Mick. Holy shit, you're alive? Trevor. Do is der James. Island, the true story. I'm approaching the location where I'm to meet my informant. I must say, everything seems oddly quiet and deserted. Ja, James, darf ich stören? I'm James. You don't know me, but I shall remember you. Me and Sinamoi had a slight difference of opinion. He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there. So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help. Hilf den Leuten um den Turm. Sure. Now, if you want to get off this island with the rest of us, go talk to my people. See what you can do to help, okay? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Schneit's do auf Dead Island? Hey, come a little. Unlike Sinamoi and his crew, we're not content to sit on our butts and hope that help's on its way. We're more proactive, you know? Farther up the coast, there's a couple shipwrecks. The result of that monsoon that came through. I'm thinking they might have supplies, including signal flares. When help finally does get here, like maybe the military, we need a way to let them know where we are. You interested in a little salvage work? Feuer und Flamme. Vier Fackeln. Ja gut. Greib ich schon uff. You can count on it. Good. And when the help finally does get here, and we get their attention, I guarantee you first spot on the chopper. So, jetzt haben die überall aa noch Arbeit für mich. Toll. Do schön. Jeder möcht was. What the hell? We followed James to this lighthouse so we could send out an SOS signal using the lamp. But there's something wrong with the power. Marcus went to check the two transformers powering the lighthouse, but he's been gone for hours. Someone needs to see what's happened to him and try to get the power back on. Those things can't do to you what they can do to us. Maybe you can help us. Jemand muss nachschauen. Trifft sich gut. Bin ich grad gekommen. Sure. All right. Good. The transformers are in the northern part of the Gold Bungalow area. If you can get the power back on, I'll let you into the storage shed. I'm Darvin, by the way. Herr Darvin. Herr Dead möcht ich nick. Maggie. Ich möcht aa was. Stephen is looking for me? Oh, I wish he had come with us. I'm worried about him. Could you please tell him that if you see him? That I miss him and I wish he were here with me right now. Do blöde Kuh, ich kann die runnerfahren. Do gleich noch die Batterien raus. Her name's Linda. She got beat up pretty bad out there. I don't even know how she managed to make it here. Probably made it on sheer adrenaline. She needs painkillers and bandages. Can you see if you can find some? Sag mir, wo es weh tut. You can count on it. Thank you. There's a wrecked ambulance on the road to the bungalows and medical supplies in the lifeguard tower. I'm pretty sure you can find painkillers and bandages either place. Maybe there's a rescue car on the beach. Try to hurry, okay? She's really suffering. Ja, Kumpel, dumme Ausrede. Ich merk grad, dass ich mit Drogen versorg. I can't get through. I was in contact with the pilots of that plane that went down. It was full of passengers, and they said they were making an emergency landing near the edge of the jungle. I lost contact with them after that, but if they landed that plane safely, maybe we can use it to get the hell off this island. Nachtfalke. Suche in der Nähe des Dschungels nach dem Flugzeug. I'll give her a shot. Hey, that plane might be our ticket out of here. Hey, Baby, komm mit mir in den Dschungel geh. So, wie schaut denn aus? Alle versorgt? Schon, oder? Da habt ihr doch schön. Verstehe. Pure Leidenschaft. Pass auf, da kann ich handeln. Suche einen Weg, um in das Lager des Leuchtturms zu kommen. Ja, pass auf. Eine Level 5 Quest. Da drunten, gell? Da is alles mehr oben. Ich mein, ich kann's rund gehen. Was habt ihr da? Und diese ganzen Autos sind Rechtslenker schon. Tankstelle, ich komme. Ja, besser, die müssen da auf der rechten Seite sein. Babe, sorry. Treppe nemm ich gar nicht mit. Oh yeah, bring the pain. Tankstelle. Haben wir da richtig? Schaut das aus, gell? Wie schaut denn aus? Merkt ihr was? Okay, Mann. Wie die Lage? Hey, hey, you! Go over to the door! Give me a sec to open it. Ja, macht auf. Gute Idee. Come on, quick! Der Dan Mark. Der Satis. Hey, da is er. Die Pornosammlung. Leere Kanister. Ich bräuchte allerdings volle Kanister. Don Valentinis Coffee Drink. Allerdings geben mer grad Energy Drinks außer. Ein glatter Beschiss. Ja gut, Dan, wie schaut denn aus? What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. You know, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you, and take some canisters with. Yo, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there. Schalte die Gaspumpen ein. Ich schalte. Bei der Kanister. Brauch ich den gleich, oder wie? Pass auf, Gaspumpe. So, halt mal die Schnauze. Fuck yeah! Do kannt ich aufmache, aber er hat gesagt, ich muss do uff. Aufs Roof. Ja, pass auf, mein letzter Drink. Bevor es ins Verderben geht. Okay, Freunde. Sin mer bereit? Oh Gott. Do wieder Kohleschaufel. Ja, bin ich oben. Gleich in der ersten Runde K.o. gegangen. Die dumme Sau. Runner davon. Moment, Messer hab ich. Du, geh, bleib liegen bleiben. Something good in here? Ein Snack, jawohl, zur Abwechslung. Pass auf, ein Drittel hab ich's. Da warten Kanister. Ja, der Bengel. Fülle einen Benzinkanister. Wenn ich mich recht erinnere, dann kann ich die da hinten reinstellen. Wart einmal. Meine Karre ist in Position, oder? Geht schon. Alter, wer da? Der Störenfried. Hey, Tankstellenwächter. Fucking die! Moment, Tritt in die Eier, Herr Meier. Dietrich Stufe 3 benötigt. Aha. Haben wir nicht. Wobei, alles brauchst du eh nicht, mein ich. Wer? Babe, bin bereit. Alter. Wobei, wart einmal. Mein Tauchermesser. Möcht ich haben. Is ja nicht, ja. Oh Gott, ein flotter Zombie. Da ist ein Haxen stehen lassen, schön die dumme Sau. Ein Scherzkeks. So, das war der Kanister. Wie weit denn? Grad unten? Wobei, weil ich so höflich bin, bringen mer en zwotten mit. Wie schaut denn aus? Kann ich nimmer tragen? Ja, Mann, bleib draußen, bevor er luurt. Hoppala. I'm too out of shape for this shit. Der is fix drubbehängt. Un jetzt möcht der, wo möcht er denn do hin? Do oi. Ich glaab, der sollt vielleicht in die andere Richtung fahren. Mikey, ich komme. Mit Benzin. Scheiße, festgefunden. Okay, Buam, do sin mer wieder. Un ich trag em bis uff Fieß, oder wie? Diese faule Sau. So schön. Stinkfaul. Hurry it up. These fuckers are starting. Ja, Mann. Gott, deine Toten verhurzen. Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this.